Bonjour tout le monde. Je suis heureuse d'entrer dans vos maisons aujourd'hui, de vous faire un beau coucou. Aujourd'hui, c'est la fête de Saint-Joseph. J'aimerais vous parler d'une personne qui a marqué ma vie par son humilité et sa simplicité. Il n'a jamais cherché à être remarqué, mais il était remarquable. Il aimait les gens, les tout-petits. Il était toujours au service des autres. Il se disait ignorant de la science du monde, mais il en savait plus que tous les savants qui ne savent pas aimer. Vous devinez c'est qui? C'est le frère André, le Saint-Frère André. Il aimait Saint-Joseph et il a toujours rêvé, quand il était chez les frères de la Croix, d'avoir un oratoire et le bon Dieu lui a accordé. Moi, j'ai eu l'immense honneur d'aller chanter quand il a été canonisé à sa messe de canonisation qui a eu lieu en 2010. C'est au stade olympique. Et aujourd'hui, j'aimerais vous chanter cette chanson que j'ai chantée et que j'ai enregistrée en 1981, Le miracle de la montagne. Joseph n'était qu'un ouvrier, Marie n'avait rien d'une fée. Lui n'était qu'un simple portier. Qu'est-ce qu'on peut faire sans la santé? Et tout au fond de son couvent, il passait des nuits à prier. Celui par qui l'humanité a pu réapprendre à aimer. Il donnait tout là-haut sur sa montagne de l'espoir à ceux qui lui demandaient. Il priait tout là-haut sur sa montagne pour les gens qui ne savaient plus aimer. Heureux les faibles et les petits, car Dieu les a souvent choisis pour proclamer au monde entier qu'il est venu pour nous sauver. Maintenant que les gens ont compris qu'il guérissait en vérité, bien moins le corps que leur esprit, prendront-ils le temps de prier? Il donnait tout là-haut sur sa montagne de l'espoir à ceux qui lui demandaient. Il priait sur sa montagne pour les gens qui ne savaient plus aimer. Aujourd'hui, tout là-haut sur sa montagne, pour toujours, il sera sur sa montagne un
toujours prêt à t'écouter. Tu seras toujours mon frère, mon frère André. Il est là, tu n'as qu'à le demander. Pour toujours, il sera sur sa montagne. Merci Chantal. Oui, merci. Je t'aime. Moi aussi.